Mo pen itum non apor ahut abangke kadokave ta isi khei isi pu amen, laso a-ok avi pen chetonglo apot. Nelitum sitame pini Karbi pu a-ok avi dolang apotsi dak chetongdunlo lahelo. Lam kethenei abangke. Si, kethan aning sita dak pini kachetong mei ahemphu pen kechenglo. Mei ahemphu pen kechenglo. Pini dak kachetong kethe keding kedo-an, Pi Po Phurun, Lengdun Kengsarpo pen kechenglok rong asar ru asar, pen anparta bidi sore kangcho atum, khei nokbe po nokbe pi, pen anparta aklim angphar ta do, si kadokave aphan aphrangsi lam jaije aphrang nanglitum aphan ning aklong pen khei kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si tumi tumi dik pen ta nelitum ithe lam ningje ponlo, nelitum sitame isi kachesong angdeng dambom, seta isi lake song pen kedam kachesong angdeng lo. Lasi non isi angri donang angdon donang pusi non song pen keklem kachesong angdeng ke nelitum atumi hadak Phuloni alongsi ingtonkoklo. Dak isi angri along nangdodun nangji pusi. Si non pini dak itum ning chibi nang abang lahelo, Karbi Anglong along isi atomon kejap kemenei ining karongnei ke lahelo pini. Ilitum akhei apharman chesong nang pu ahut ilitum jong hele pu chipu chejong pusita non apor ahut abang itum chetong pethekdetlo lahelo. Kemenei alam lahelo. Lapen laso, lapen anpar akeme. Hala cake alongle la cake order pilote la cake athak la isi hala er chot do ke di ho. Mesen la ke chomepik ahormu do mati ho. Abo. Pine pupu laphan ho, cherry pune pupu hedi ho, oh, laso ahormu, mane, keme aphuthak ansose keme pu. Keme aphuthak ansose keme abang kopilo labangke, KSA atum ta atumi ke chebam chomsi, rat aphan chepaklanglo, netum ta angri isi angdon isi pu chepaklang daklo. Di, lahelo. Lasi non Karbi Anglong arlo abirta kemenei ke lahelo. Si donmarli atum lake mepik alamlo, non labangso kachesong ke lake ba isi asong aphan kali, hini asong aphan kali. Khei isi apharman si kachesong apot, khei isi ke itum chingrum petheklo, lahelo. Lasi laso aning angthin si non ke ponbom nangkokpo. Lasi itum aphan komatne komatne methang methang asong pen lapu chivung kraikrai tahai. Methang methang a-leaders atum pu nangchivungdundet tahai, seta itum kroikre ta nang. Ilitum ke non ke itum abang arlo kopi avi si kelilo, kopi avi si keli ma lasi matha chot nangpo itum. Laso kemang chunche tik plengple tik ke ilitum la matha thip nangpo. Kali pulotangte abatai batai kachesong ason kedamtang ason itum mepchok, mepchok, mepchok pu asonsi dambompo lake. Mo ansi ke lake ingting kukhangyangpo lake. Lasi non ephongphong abang ke ilitum lapuson apor keme kelong ahut ke lake irideng pen padamjui ke lake chokchelo lake. Neli pudagi, lapuson thot itum ining kachechor thek, lapuson atomon nangkejap ke mo non phit komantu to nangkele thuji ne lake chipu thekthe lake. Chipu thekthelo lake. Bang ipupu lake once in a blue moon pu. Lake non itum akai isi di, non inut akai ke ningkan 60, 70. Laso akai ahut ephong vet ne hin, batai hini vet ne kevang la chipu thekthe. Lasi non aso atomon itum arideng vanglo, la non ilitum arideng pen la padamdet det nangpo, la ot thip chikip thip nangpo. Lahelo. Non kenangsot abang ke. Lapen laso PGR, VGR alongle along ahokpet aron alam chethan damlo pulotangte dak ke pini keche kebe atum le dak pen kethur chot nang kali si. Ahokpet aron ateng pulotangte ilitum Karbi Karbak pu atum, inglong arat atum ta hala dak ke hem kachokimji, sai kachotikiji aron amatsi ave. Ahokpet ke. A PGR, VGR pu alongle along ke. Seta non ke ilitum ke chokim longlelo longlelo. Ahong pen kevang atum si nangkim thulang. Ha Bihar pen kevang atum si nangkim thulang. Dak lo kechokche kethenei adim abang ke. Anpar ke non langdamlo pulotangte ha kekim kechengsi. Pini penap kimlo pulotangte penap dik alom sita ke katharli kecheng pining ahokpet ke. Aron ateng ke. Ne order si kipitang do. Order si kipitang do lake. Pini penap kekimlo pulo tangte penapdik pen ke dak ke eviction mate katharle asai ke dengphit nangji apotlo. Seta itum ke pangkreve. Mo komatne areng sose tik ke, komatne thilot tik ke ahoi alam ningjeje. Komatne Sumila Ronghangpi itum di, itum angbong pen bang cholangremdet, methordut pesek lun abang ke sek itum aphan nangpaklangdet ansi itum school kangpudam. Komatne thi nanglang, komatne pho nanglang, komatne amek do nanglang, komatne avi bu nanglang. La-ansi eson bak angdeng klemji. Lasi non ke punon punon ta itum emek phranglo. Lapen ingkoi arni ke chingvai nang pusi pulo. Lasi dak ining kachibi nangji abang don marli atum, non apor ke ilitum chepangthek peme nangji. Chepangthek peme nangji labangso kachingvai along. Komatsi aphi kachirui ma latum ke khei aphan karjap unji atum kalilo. La pangthek dak nangji non apor ke. Oh. Khorsing Teron ke hai ningjever titi. Ilitum akhei atum ke emethang ahutur aphan chepangthek thekthe atum ke. Ephong nangchobaidet ta ko ning thelemdet, thelemdet ason mandet titi. Itum asongja aphan. Lasi penap arni ke itum aphan komat ma karjap haihe. Hala aphan ke itum pangthek peme nangji lapen mo non phit ke nangparjap pi longledet nangji. Itum aphan nangparjap longledet nangji. Lasi kadokave ta penap ke Diphu rongsopi along dopet nangji. Ilitum kejapon atum aphan dopet nangji. Lapen kachingvai along angthek kememe keklangklelo. Abirta keheno eno along nangkelelo pulotangte kachesong ke chengphe nangkok. Chengphe nangkok. Lapen haladak armu chipe-ongdun nangji ilitum. Armu chipe-ongdun nangji pu athe abang lapulo, Diphu rongsopi along itum chingrumdun nangji. Haladak chingrum huplo pulotangte athe keleji abang lahelo, itum ase angtong le ke di. Laso ardi pen, laso atir pen hala kachingvai along kejapon atum ta rat aphan aning kepe-oiji aphan ke matha deri atum ta. Jongsi itum hadak ajap thip pulotangte. Lasi kadokave ta penap apor chipi nang. Haladak Diphu rongsopi along itum arjap thip nang. Lapen kachingvai atum sitame rat do, rat neng hong phrong pu abang aning arlo pachibi pon nangji kachingvai ahut. Lake kenangsot do ilitum. Kali pulotangte jongsi itum hadak ardi chipidunde pulotangte kachingvai pa-oipoi tahai. Lasi ilitum anuttin, abangphutin, abangphitin ta penap ke arpu dolo, halaso kachingvai aklam along ilitum hadak dodun vek nangji, lapen ardi abang ke itum chipidun vek nangji lake. Akenangsot lo. Kadokave ta arpulo. Kadokave ta arpulo. Penap abang ke itum pathe thai avelo. Ne son dokok lapu dokok pu abang itum pathe thai avelo lake. Athema pathelo pulotangte mo non aphi ke lake emethang si kachipilulo lake. Penap ason son kapathe ke lake emethang si kachipilulo. Athema mo arnisi ke lake kevir atovar si chonghongkoklo ke lake. Lahelo. Kalanglo, kalanglo. Ilitum si kangthur ke ante di. Oh, kalanglo. Lapu-an hadak kedo abangphu dak, don 200 sose dak. Lapu-an armu ke-ong 10,000 sose laso PGR, VGR along lelo. Haladak sorkar pen atovar kipi, schemes kipi, boreng avarsai kipi, hithi kulat ta non ke ingchok longlo. Hithi kulat nanglitum pangbaro pulotangte la Kopili alangroi doji ho. Kopili alangroi doji, adolong doji. Pu arvi are hadak nanglitum hadak pangbar non. Aphrang ke hithi kulat ke halapu ilitum ke-ong anatthusi hithi kulat ke kangcho. Non abang ke pusi nangcho benak lo. Bang arlu bomlo, ingtui bomlo. Ahem arit anta abang ke la cement arlong sangti ingchin pen kekim ahem dang chan bomlo, do bomlo. Longle ta kemeso kali. Paklam jokthot. Achiri pharo pharo nok kachiki, achiri pharo pharo dak gehu kachiki. Dak pensi bang chingthur bomlo. Chingthur bomlo. Ilitum abang ke cholangphrong. Ahokpet ke sangpon kipi abon mekang, mekang thok bukan lahelo. Ilitum si apa theken de. Pini dak itum Pawan Kumar kehai aphan itum pulo dak go back pulo. Dak kedamtang arni neli pini. Nanglitum lam nanglindun peme thu neli kopine asong party lam neli kipudam kali. Neli khei pu alam si kipudam. Non pini dak itum Pawan Kumar aphan dak go back pu ot krailo. Seta kedamtang arni Pawan Kumar aphan komatlo karjakdun kente. Itum methang a-ok abi itum si karjakdun. Emethang amonit itum. Si kechokche ke emethang ado. Non pini arni anta emethang amonit atum karchakdun atum dobomlang. Kedon atum rap atum kachesong along ke emethang ahotur aphan ta kachepangthek pon akenangsot. Mahatma Gandhi India aphan swadhin kehang ahut, det longri kachepejok ahut, areng kelok atum aphan kephlung ahut, laso kachesong ahut ta Bharat adet aso amat, India aso apok-et apok-et atumsi lapu itum akachesong aphuthak halapu areng kelok British asor aphan birta piji latumsi. Son, son, son po kephoset. Son helo. Lasi non ephrang itum chepangthek nangji. Khei aphan komatsi karkan, khei aphan komatsi ahotur kemanlo, lata chepangthek ponthek nangji ilitum. Akenangsot lo lake. Kali pulotangte itum aphan nangpangdukdun, la ebang arit pi nangkebengdun atum ke lake dovekji lake, dobombo lake. Jongsi itum pangthek ponpe, aho-or pidun rong pulotangte. Si non ili lam kaningje athe padingdelo, non pini arni ilitum ereng keso adim konat nat nat man ili laso alam ili longni longthom jongdak jongdak ingtung. Dak non lam kelam phong kedo. Non lam kelam phong kedo ke lake Phelangpi Kheroni pusi pulo, nelitum ahavar lo. Ladak aphrang sitame KSA atum Karbi Anglong kangkir ahut, laso Phelangpi la tovar akok along lo, Chariali along lo. Hithi kular kangkir damji pulo, KSA atum aphan kechok kethek lapen a-bike ta thengpi lamlamdet. Laso adim amat lo. Non laso adim le thotsi non puthot KSA atum aphan dak agari motor thengpi dak dak detlo, areng peso lo. Dak elong lo. Lapen bangthupo dak havar kehar adung Samuguri pulong. Ladak ta 2016 aningkan Karbi Anglong kangkir pulo, UKSA along Terang asangho aphan daksi kechok ketheng, kechok ketheng. Police atum jongsi ledunde pulotangte aphrangsi kenthupo. Dak lo Samuguri havar kehar adung. Lapen Chuherjong Lamiklang dak Sukhanjan along hithi kulat kedoji aphan a-license, license alo doma avema pu kiri katarlip dam ahut, Karbi officer Terang asangho aphan dak ta chok thenglo, ta avi pabul, avi pabusen lo. Theklong hurlo kadi? Theklong hurlo. Neli longthom adim jong-etlo. Ilitum ereng kesotang adim longthom jong-etlo. La longthom ereng kesotang adim along laso angbong, la longthom adim along kacheton, la longthom adim along kachingbar kacheton kopilo? A-similarities, la longthom along kachingbar kacheton kopilo? Kachingbar ke lahelo, Phelangpi havar kehar adung Samuguri lapen Sukhanjan along ke bang aphai ong munak. Athe ke isivet, bang aphai ong munak apotsi itum aphan nanglangrok. Lasi lake pirthe along ke di, pirthe along ke lake aron lo. Pirthe aron pulo lake natural pu alam lo lake. Pirthe aron lo. Aphai ke-ong atum ke aphai jumhek aphan ke lake langrop ke lake dovek lo lake. Ahok lo sir lake. Dovek pu. Non dak itum bang 506 amonit dolo. Bang 506 amonit arjapak pulotangte komane pu inutvet amonit helele otdom seta atum pherere lo lake. Ipotlo inutvet ke ante. Inutvet ke la. Here dordelo. Lasi laso Phelangpi, laso dak a-Samuguri havar kehar, laso a-Sukhanjan along ke itum aphai jumhek apotsi elang plotlo lake, simple pu joike pen lo lake. Kopi apotlo pu itum charju thai avelo, simple joike lo lake. Aphai jumhek pulo itum. Si English atum ta pulo, la majority pu atum ongdung atum ke hala minority atum aphan ke kachenek kaholo ke lake kaita dolo lake. Laso apotsi ha India adet nangkekim ahut ta itum a-Karbi Anglong aphan ta nangkeraikom-i athe ke lahelo. Laso a-Karbi Karbak aso atum, laso a-Inglong arat atum ke aphai jersovel atum ke ong-e. Latum aphan raikom vetve. Latum aphan bor vetve pulotangte latum aphan ke mo ansi hala akhei kechar atum ke latum aphan ke chenekdetpo pu chinilor apotsi itum aphan nangborvet. Laso nangkeborvet aron ke itumsi kache-ot thekthelo, don atum, rap atum, po atum, arnam atum. Itumsi kache-ot thekthelo lake. Non pini lapu-an alongle keme adim itum chepekdet. Don 2000 aphan pedothip, bang 10,000 sose amonit aphan dak pedothip. Non abang ke dak ehem achatai along masi ereng keso. Tripura, Tripura, Tripura pen itum, Tripura asonthot kevir itum phodun rokpo, ledun rokpo pu itum ajir kiding pen kaningje pini arni an ke itum jo chetheklonglo. Tripura along ta amethang adet along masi hemprek kachehang, di latum ta armu kachejeng ahut si haladak ta Tripura along a-Bongali atum latum ta helmet otan otan si aphu si kethengdun. Kachonghu pole areng aso ta kali, komatne aphan ingtonser pole areng aso ta kali, amethang adet along ta hemprek kachehang apotsi areng aso thu. Pi apotlo, halatum ong munak apotlo, langplotlo. Si don atum rap atum itum aphai kachepa-ong munakji aphan ke lake akenangsot. Lasi to, pini det kachepajokji aphan ke dak pen tharle phutlo, dak pen tharle thailo pulotangte det kejoklo puke kalilang. Angdeng dolang. Puvoiphit sita dak pen chengnang. Di. Hei, longri kachepajokji aphan ke keklem nangji angdeng dolang. Hini kethom angdeng dolang. Puvoiphit sita pini Karbi Anglong arat atum kachekroi sar, kachedon sar, party kedo-an, song kedo-an, hamphang, lo charli, jutang, lammet pen kechenglok itum dhormo kaprek kaprek do-an same kachedon sar ke non ethelo. Ethe avelo itum kachedon sar ke laso PGR, VGR along pen laso akeche atum aphan tharle nangji puke chedon sarlo apot to dak le pangcheng nang, lahelo neli puji ke. Ai pangcheng nang. Pini jokta inut nat ta khamkhe bang avedetlo ke di. Karbi Anglong arlo komatlo dak pen eviction klem nangpo niji ser bang do ke. Jokta avelo. Ante lake rat ase angtonglo ke di. Rat ase angtonglo pini Karbi Anglong atok ano kedo-an. Kebi kethe kethe keding heme jangre tekok tiki. Rong asar rup asar do-an. Klengdun klengsarpo kedo-an pipo phurun. Kedo-an sita la ethe ke chekroi sarlo apot to hala kaprek ke kapreklo itum chingki ponbom chethan ponbom nang sita non kopima kachekroi sar kachedon sar elam ede eklai vet la PGR VGR along alongle along pen tharle nangji pu apot dak pen le chengphu nang lapen la pachun vek nang. Lahelo. Lapen jongsi lale kechunlo pulotangte mo ansi itum chechiniji. Lale kechunlo pulotangte ilitum ining theklong si doji confidence pu he. Hala kaprek kaprek ta itum klem unpo pu ining the dopo itum. Anpar ke itum klem unpo. Seta jongsi itum la pachun thekthe pulotangte ining kebi nangchengrongpo. Ining birongpo. Akaprek ta itum klem un-elo bo pu itum matharongpo lake. Anke itum ining kebi doubt pu hedi, ining kebi le kedolo pulotangte kengkam ke anpar ke chejor thek pamemelo lake. Chejor jor, chejor jeje pu lake. Apotsi kopima pini Karbi Anglong rat det kachekroi sar kachedon sar kemang la pachun vek nang, anlote itum ephrang ta keklem ason anta itum pachun un vekpo lake. Lahelo. Si non neli kiripji abang ke, penap akenangsot alam apot, penap niphai ingkoi Karbi Anglong Phelangpi along pen PGR, VGR alongle along pen keche atum aphan tharle nangji pu akemang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir along, song along asongja atum aphan, hamphang asong, asong asongja atum aphan, kethe kere atum aphan chingvai nang pusi hanglo apot, pachingvaidun nang, birta keme aphan chonghong nang, seta birta kehenolo pulotangte chesongdun nang, lahelo neli pajutlo, kardom. Oh, choro parpiklo alangli aphan sitame, ladak ilitum kachesong along ning nangkapathedun, lapen ansi ilitum aphan jakong nangkepidun apot alangliphan choro parpiklo. Lasi non pini abang ke amei mate ilitum dharna sitame pajutlonang, lapen penap result chonghongdunlonang. Kosonsi ilitum aphan council